Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 11, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Matupi khuapi bom an thlak, mithi an um. KIA ṭangrual pawl in camp ruk tiang an la zo. Ralkap Council pawl vanzam bom thlaknak ruangah September thla sungah mipi menmen 180 lenglo an thi. Monywa Mandalay lamzin ih feh ralhrang motor rual pawl kilhimnak la ding ih ra ralhrang pali an rak kap ih minung pathum an thi. Gaza kahcolhnak le kaihkhihmi hmuahhmuah thlah thluh dingin Israel in an nemhnget zo timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Matupi khuapi bom an thlak, mithi an um. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi cu ralkap Council in October ni 10 zan nazi 8 hrawngah raldohnak jet fighter hmangin bom an thlak. Bom puak ah thi le hliamtuar an um nain theifiang a si hrih lo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Hi thu thawn pehpar in khuasungmi pakhat cun ralkap Council pawl in Mindat khuapi ih Athakati tlawnginn kiangkap an kap. Tlawnginn tlunah meiphal zung a um, cutawkah an run thlak. Siatsuahmi umzat kan fiah thei hrih lo, tiah Zalen hnenah a sim. Ralhrang vanzam in meiphal zung kiangah pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak. Bom puak ah mithi khal an um ih nunnak liamtu pawl hi Matupi mi an si lo, tiin kan thei. Minung paziat an thi ti lawngte kan fiah thei hrih lo, tiah buaipitu pawl cun an sim. Ralkap Council pawl hin Chin ramkulh sung ih hrilawknak an tuah tumnak pengpi pawl ahcun bom an thlak lo ih hrilawknak kan tuah lo ding an timi pengpi pawl lawngah bom thlak rero an si. Chin ramkulh thlanglam ih township pali sungah ralkap Council pawl in hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin tlangthannak an neih hnu ihsin raldohnak vanzam thawn cawl lo ih bom an thlakmi khal a si. Matupi khuapi cu Chin Brotherhood le an ṭuanpi pawl in CB operation hmin in kan dungkum 2024 June thla ni 29 ih an rak lakmi a si. Hiti vekin ralhrang pawl in nauhak tlawngkainak tlawnginn pawl tiang hrial loin bom an thlak rero ruangah Mindat peng khalah tlawnginn pawl an khar sung ding thu Mindat peng tlawng committee in October ni 10 ah mipi theihternak an nei. KIA ṭangrual pawl in camp ruk tiang an la zo. Kachin ramkulh Bamaw khuapi sung ih um hmunkhuar ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in beihpi an thlak rero lai ih camp ruk tiang an la ngah zo, tiah KIA palai in a sim. Bamaw khuapi Athakati tlawnginn kiang ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak camp pathum cu October ni 10 zingah KIA ṭangrual pawl in an laksak thluh thei. October ni 9 khalah Hnamai le Asitasi Kokun kiang ih um ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak camp pathum khal an la zo. Hnamai le Tungmai lam khalah doawknak sosang tuk. Bamaw khuapi sung khalah nasa tukin an kap aw. Tuizing ah Athakati tlawnginn kiang ih camp pawl an la an ti, tiah KIA palai cun a sim. KIA ṭangrual pawl cun Bamaw khuapi sung Hnamai le Tungmai kiangkap pawl ih um ralhrang pawl an kap rero lai ih Suipita KBC biakinn khal an control thluh zo. Leilam doawknak khalah an dinhmun a ṭha sawn zo. Tubaite ih Bamaw khuapi sung doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin ralbawipi cang Major pathum rori telin ralhrang ralkap 30 lenglo an thianfai thei. Tubaite doawknak pawl ah Bamaw khuapi an rak kuatmi Khalaya 237, Khamaya 387 le Khamaya 415 battalion pawl ihsin ralhrang pawl an thi tam. Ralkap Council pawl cun vanzam rori an hmang ih sunzan bom an thlak. KIA ṭangrual pawl khal sunzan cawl lo rori in hmai an nor rero ruangah tu vekin nehnak co vivo thei an si. Ralkap Council pawl vanzam bom thlaknak ruangah September thla sungah mipi menmen 180 lenglo an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap Council pawl in ramsung hmun tinkim ah raldohnak vanzam hmangin bom an thlaknak pawl ruangah September thla sungah mawhsualnak nei lo nauhak 30 lenglo telin mipi menmen 185 an thi, tiah NUG cozah milai covo vuanci zung in thu an suah. Milai covo vuanci zung in cazin an tuahmi vek a si le September thla sungah ralkap Council pawl in vanzam bom thlaknak vei 187 an tuah ih mipi menmen 185 an thi, 288 in hriamhma an tuar. Vanzam bom thlaknak ruang ih nunnak liamtu pawl ah kum 18 hnuai lam nauhak 33 khal an tel. Cuih tlunah ralkap Council pawl in a burpi mi thah khal pehzom in an tuah peh rero lai. September thla thlakhat sung lawng hmanah a burpi mi thahnak vei 22 an tuah ih mipi menmen 107 rori an thi. Cumi sung khalah kum 18 hnuai lam nauhak 27 an tel. Ralkap kawngsil pawl hin raldan lawng si loin milai nuhrin covo khal nasa tukin an buar. Cun hrilawknak tuah an tum ruang khalah mipi pawl parah nasa tukin an ṭuan. Hiang pawl hmuahhmuah hi ralkap kawngsil pawl in hmailam caan ah mawhphurhnak la in hremnak an tuah lehnak ding finfiahnak pawl an si. Curuangah milai covo vuanci zung khal in ralkap kawngsil pawl hremnak pek an si theinak dingah theitawkin kan zuam vivo ding tiah an tarlang. Thuneihnak latu ralkap kawngsil pawl hin October thla zarhkhatnak sung khalah an sunzomi hmunram pawl ih um mipi pawl muibat in vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh saklam ih TNLA control mi khuapi khuate pawl, Chin ramkulh sung ih CB control mi khuapi khuate pawl, Kachin ramkulh sung ih KIA control mi khuapi khuate pawl, KNU control mi hmunram pawl cu raldonak vanzam hmangin bom an thlak ciamco. Hiti vekin ralkap kawngsil pawl in mipi pawl muibat in raldonak an fehpi ruangah vanzam, drone le ralthuampi pawl kan ralrin tuk a ṭul. Ralrin peknak pawl khal ṭha tein kan thlun a ṭul, tiah dothlengnak hriamkai pawl cun mipi forhfialnak an nei. Monywa Manli lamzin ih feh ralhrang motor rual pawl kilhimnak la ding ih ra ralhrang pali an rak kap ih minung pathum an thi. Monywa Manli lamzinpi feh ralhrang motor rual pawl kilhimnak la ding ih ra ralhrang pali cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih minung pathum an kap that, tiah Special Force 11 PDF ṭuanvo neitu in a sim. October ni 10 zinglam nazi 7 le minit 10 hrawng ah khan kilhimnak la dingin motorcycle thawn ra feh ralhrang pali cu Chawng U khuapi ih Tanlun Myanmar dahsi dawr kiang an thlen zawngah mipi ralkap pawl in an rak kap. Ralhrang pawl khal in an rak kap ve ih kap hnih kah awknak rei lo te suak. Ralhrang pathum an thi ih pakhat a tlansuak ngah thei. A tlansuak ngahtu khal a kawng ah vei tampi an kap ngah ih thi thei dinhmun a si. Hmun khatkhat ah va thi ko ding, thisen suak khal a tam tuk, tiah PDF hotu Ye Bawm Mei Mei in a sim. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin motorcycle pathum, BA63 meithal zun thum, 9 MM cerek 494, khundatama chauhni cerek 652, cerek kham thei lukhum pathum, BA63 cerek bawm 10, BA94 cerek bawm pathum, kutden bawm pakhat le phone pali an long ngah. Kap hnih kah awknak minit 20 hrawng an rei ih ralhrang tlansuak pa cu mipi ralkap pawl in dawi in an kap vivo nain hla vak lo ihsin ralhrang motor pathum in raldo an rawn bawm ruangah dung an sip sal. Chawng U khuapi sung ih um hmunkhuar ralhrang pawl in ralthuampi in an kap bawm. Nau le pawl dung an sip lai ah do awknak hmun ah ralhrang pawl motor pakhat thawn an ra thleng ih ralthuampi le meithal an kap ciamco. Zanlam kau tiang meithal an kap ciamco lai. Lamzin sukso mipi pawl khal an rak cek ciamco, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Chawng U peng Pa Ka Pha le Special Force 11 local PDF pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Tanintai ramṭhen Longlung khuapi kiang ih khuate pawl ah pawṭa suai ding ih ra ralhrang pawl khal mipi ralkap pawl in kulhbet in an rak nuai ciamco ih minung tampi an thi, tiah PDF palai in a sim. October ni 10 zinglam nazi 10 hrawng ah khan Longlung khuapi kiang ih khuate pawl ah pawṭa suai dingin ralhrang bur hnih an ra ih mipi ralkap pawl in kulhbet in an rak nuai ciamco. Hi do awknak ah ralhrang lam minung tampi an thi ih motor pathum thawn mithiruang pawl phur in Longlung khuapi sungah dung an sip thluh. Ralhrang pawl cu khuasung hman an thleng man lo, lamzin ah kan rak nuai ciamco hngal. Thi le hliamtuar an tam tuk ih dung an sip thluh. Longlung khuapi an thlen hnu khalah meithal an kap ciamco lai, tiah PDF palai cun a sim. Gaza kahcolhnak le kaihmi hmuahhmuah thlah thluh dingin Israel in an nemhnget zo. Israel PM Benjamin Netanyahu ih zung cun Gaza do awknak cem dingin kahcolhnak le kaihkhihmi hmuahhmuah thlah zalen thluh ding ih khuakhannak cu nemhnget a si zo, tiah thu an than. Netanyahu cun himi cu a thupi zetmi karbak a si, tiah a ti ih President Donald Trump lawng si loin US Ambassador Steve Witkoff le Trump ih makpa Jared Kushner khal lungawi thu a sim. Witkoff le Kushner cu Israel cozah uktu pawl tonkhawmnak ah an tel ve. US thuneitu pawl cun kahcolhnak kilkhawitu leitlun huap pawlkom pawl thawn hnaṭuan tlang dingin Middle East um US ralkap 200 hrawng cu Israel ah an ṭhawn rero thu an rel. Asinain US ralkap pawl cu Gaza an lut lo ding. Kahcolhnak kilkhawitu ram pawl ah Arab le Muslim ralkap pawl an tel ve ding. Egypt, Qatar le Turkey pawl tla an tel ve ding. America thuneitu pawl cun thawngtla pawl an thleng awk ṭheh tikah leitlun huap remdaihnak ralkap pawl din an tum thu an rel. Asinain an pahnih in lungkim tlangnak an tuah hrih lo. President Donald Trump cun Hamas pawl in Israel kaikhihmi pawl cu tlawngkai ni khat a si lo le tlawngkai ni hnih ni ah an suah zalen thei ding a ti. Kahcolhnak le kaikhihmi pawl hlei ah Israel in Palestinian kaikhihmi 100 pawl cu a hmaisa bik lungkim tlangnak ah an suah zalen ding a ti. Israel cun Israel ralkap pawl cu Gaza Strip ihsin a kokir thluh ding ih nitin bomnak mawtaw 100 cu Gaza Strip ah an lut thei ding a si. Tui remdaihnak lungkim tlangnak cu leitlun hruaitu pawl in an lawm zet. Hamas pawl in Israel an luhcilh ruangah minung 1200 an thi ih minung 251 an kai. Cumi hnu ihsin Israel khal in Gaza beipi an thlak ciamco ih kum 2 le ni 2 a rei hnuah Egypt ram ah tonawknak an nei thei. Gaza harhdamnak lam thuneitu pawl cun Israel in Gaza an dohnak pawl ah nauhak 20179 telin Gaza mipi 67183 an thi zo, tiah an sim. Israel ih Gaza beipi thlaknak ruangah milai zawnruah bomnak siseh, rawl tlaksamnak khal a besia sinsin, tiah BBC cun a tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.